Beng, Beng. Ey! Daldal ka lang eh. Mga kawaray, dito na kami. Nagkakaroon kami ng, ano, game against taga rito, home versus visitor. So yun guys, bali pinalaro ako ngayon. Sino? Last touch. Ang pangit talaga, oh. Ba, yun. Beng, Beng. Ey! Okay, short. Takay mo, sis. Takay. Ano? Traveling. Bibidyo. Ay ka muna. Lalim, ah.